You had plenty money 1922. You let other women make a fool of you. Why don't you do right like some other men do? Get out of here, get me some money too. Why don't you do right like some other man do? Hej, jeg hedder Mia, og jeg er 32 år og mor til 2 børn og uddannet fra skuespillerskolen ved Odense Teater med afgang